Jersey number 3. Jersey number 3 kan, jersey number 3 ha. Asa piyang Debbarma region ni sini piyang piyang. Remix kan ball so. Winner bujeng ini ha khap pik naga. Hambai, Kok Tripura tei Laibuma TV naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno. Tini uansukmaya je Twi Baklai Molsom hai hachuksa sakao chwng tini omo hai naithothok football tournament nuklainai hwnwi. Boni bagwi oroni organizer rok, oroni songsanai rokno belai belai khe hambai. Tani hinkhe borok bo haino o amchaini lukurokno nini thwngmungni bisingtwi bahai khe chini siklarokno bwskango agogwi twlangnai, sak kaham khaiwi twlangnai. Boni bagwi borokni saktharmung belai khe tini nukjakha, tei borokni uansukmung belai khe kaham. Hachugo tongphano je somotolo tongnai hai kheno bwskango agok thangnani bagwi yapri selaimani tinini o borokni twidulmungni bisingtwi chwng nuklaikha final match Bijoy Nandi tei Falcon-ni phai thwngphainairok thwngkwrwngrok Remix team ni. Thwngnairok bo haino belai khe naithothok khe thwnglaikha, phiyaba teksa thwngkhola torkha hinkhe teibo jakjomok wngkhamung. Chwng haiphano uansugwi maya je aswk thwngkhola chicken teibo borok aswk naithok khe thwngmanai hwnwi. Oro thwngnai tini thwngnairokno chwng teibo thwngkhola kotor omo hai jaga twlangwi thwngmani nukha hinkhe borokni skill chwng teibo kaham khe nukhamung. Phiyaba oro phano chwng tini o kamini lukurokni bwskango kaham thwngwi phunukkha borok, borokni performance jotonino kahamno phunukkha. Kwthalaimani bisingtwi borok janja skill no phunugwi football ni je thwngmungno omo hai khe thwngma nango hwnwi phunugwi kwlangkha. Painai songno belai khe hambai, tani hinkhe football thwnglaimani khela harjit tongnaino kecheng, jara kecheng wngnairok bo haino saktharlaithwng je phainai salo borok bo teibo kaham khe thwngwi kwplai wngnai hwnwi. Teibo bishes khe hambai ma rwo o jaga phai sok phaijak chini zonal chairman, joint chairman teibo local ni social activist rok.